Dikala angin berembus, rindu selalu terselip dalam nyanyiannya. Mencoba mengingatkan bahwa rindu yang tertanam tak bisa dibiarkan. Nyanyian hujan juga datang, mencoba menyampaikan bahwa pesan hati harus segera diutarakan. Nyur yang bergoyang, seakan menertawakan keadaan yang tak berani mengungkapkan sebuah perasaan. Aku merasa terhianati oleh perasaan sendiri. Selalu saja, perasaan yang memenangkan sebuah permainan hati. Dan pada akhirnya, perasaanku juga akan dihianati oleh balasan perasaan. Ini sudah biasa. Namun, mengapa aku sendiri tak bisa biasa saja menanggapinya?